Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam seluruh rekan-rekan dan teman-teman semua. Kembali bersama saya Dayat Usmara. Kali ini saya akan coba menghibur teman-teman semua dengan tembang Minang yang dibawakan oleh Rayola Dayu Gurawan saya. Jiko diinget di kana-kana katiko cinto bajali rasonan indah kabatuka kasih adik kanan lain. Tapi kini apa nanta jadi haruk nan hanyo didenai surang adik nan denai cintoi indah disangko baralia pandang adik nan memulai adik nan menyudahi sabana dia taraso di hati cinta di sanjuang raso indah kaungkai nyatonyo aro indahnya sampai bamain adik dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kicua denai malah kironyo tak pada yogurawan sayang dek haro cinta bakarang janji manang kuang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tani ayo dek ula cinto nan rasoka iyo minta saya kawan kabar gawe minta jiko diinget di kana-kana katiko cinto bajali rasonan indah kabatuka kasih adik kanan lain. Tapi kini apa nanta jadi haruk nan hanyo didenai surang adik nan denai cintoi indah disangko baralia pandang adik nan memulai adik nan menyudahi sabana dia taraso di hati cinta di sanjuang raso indah kaungkai nyatonyo aro indahnya sampai bamain adik dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kicua denai malah kironyo tak pada yogurawan sayang dek haro cinta bakarang janji manang kuang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tani ayo dek ula cinto nan rasoka iyo minta saya kawan kabar gawe minta. Oke, terima kasih.